لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Maqalah tasi'ah. والمقالة التاسعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الشهداء سبعة سوى المقتول في سبيل الله، أي لإعلاء كلمة الله. المبتون الذي، أي الذي يموت بداء البطن كاستسقاء وقولنج، شهيد. والغريق وهو الذي يموت في الماء بسببه شهيد. وصاحب ذات الجنب وهو ورم حار يعرض في الغشاء المستبطن للأضلاع شهيد. والمطعون أي الذي يموت في الطاعون شهيد. والحريق وهو الذي يحترق في النار فيموت شهيد. والميت تحت الهدم بفتح الهاء وسكون الدال شهيد. هذا والغريق إذا لم يفرا بأنفسهما ولم يمهلا التحذر، فإن فرطا في التحذر حتى أصابهما ذلك فهما عاصيان إلى آخره. والمقالة التاسعة, dan maqalah yang kesembilan dari tujuh perkara, tujuh perkara, ya. قال النبي صلى الله عليه وسلم, telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, الشهداء سبعة. Ya, الشهداء, para syahid itu, ya, syuhada jamak daripada kata syahid, ya. Ya, orang-orang yang mati syahid, سبعة, ada tujuh. سوى المقتول في سبيل الله, selain dari orang yang terbunuh في سبيل الله, di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi في سبيل الله? أي لإعلاء كلمة الله, yaitu untuk meninggikan kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kalimat لا إله إلا الله. Nah, di dalam hadis niki bahwasanya ada tujuh kategori orang yang terhitung mati syahid, ya, selain lekan syahid dunia wal akhirah niki. Ini, ya. Ya. Selain lekan orang mati syahid, ya, membela, karena membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, saq mati leq medan perang, ya. Nah, ini ada tujuh syahid lagi yang terhitung masuk kategori syahid, ya. Nah, ini orang syahid, ya, mulai teni laguq masuk kategori syahidne syahid akhirah niki. Amun syahid dunia akhirah niki orang yang mati syahid, itu mati saq leq dalam, ya, medan perang niki. Ni, ya, si medan perang. Ya, perang karena membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, walaupun ie niki perang, laguq amun ne mate dalam keadaan tidak di medan perang, berarti niki ndeq ne masuk kategori syahid dunia akhirah, ya. Misalne araq, ya, mangkin maraq saq terjadi leq Palestina, nggih. Ya, karena niki masalah agama. Ya, itu waktu saudara-saudara tiang pelungguh sami sedang digempur, sedang apa? Sedang melaksanakan ibadah tarawih. Tono taoqne, ya, ya, tesiksa, araq saq tetembak niki. Akhirnya saat mangkin, ya, saudara-saudara tiang pelungguh niki, ya, sedang melakukan perlawanan. Ya. Kamun leq medan perang, langsung toqne mati, ya, nah, terbunuh. Nah, niki, ye si memang si masuk kategori mati syahid dunia wal akhirah. Maka leq tono ndeq nulaq tepandiq, kance ndeq nulaq tesolatin. Ya. Kembenan pun ndeqne ulaq tepandiq, karena darah-darahne niki, ya, niki langsung jemaq ye ning menjadi saksi. Ya, ye pun teparan syahid, ya, ye jadi saksi. Terus si kedua, daraq-daraqne niki jemaq ye ning jadi, ya, minyak kasturi niki lebih harum lekan minyak kasturi niki. Ya, dan orang yang mati syahid kalau memang semata-mata karena membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki wah langsung wah ompol-ompolan maraq basante niki tame surga niki. Nah, laguq andai kata sebalikne, ya, mangkin saat terjadi perang, ya, bueq bakat niki ini awakne. Ya, tu tau apa, wah datang bale, taoqne meninggal. Nah, mene jaq ye teparan syahidne syahid akhirah. Maka diberlakukan maraq, ya, saq terjadi leq secara hukum kifayah secara umum niki. Harusne tepandiq, ya, terus tekapani, ya, solatin dan temakoman niki. Nah, ye termasuk kategori syahid akhirah. Nah, ini jadi yang dimaksud dalam hadis niki adalah mangkin araq malik tujuh kategori syahid akhirah lah niki jadine. Syahid akhirah, ya. Selain lekan orang yang mati leq medan perang maraq beru. Sai no atau mbe ye saq pituq niki? Yang pertama adalah al-mabtun. Al-mabtun, dengan saq mati karena teserang sakit tian, sakit perut niki. Mabtun. Ya, ai alladzi yamutu bida'il batni, bida'il batni, ya. Bida. Apa itu mabtun? Ai alladzi yamutu, yaitu yang mati bida'il batni, dengan sakit, dengan penyakit. Da, da nu artinya penyakit. Dengan penyakit perut, bida. Amun dawa artinya obat, amun da artinya sakit, penyakit. Ai alladzi yamutu bida'il batni. Yang namanya mabtun adalah orang yang mati karena sakit perut. Maraq mbe ye kastisqa, maraq bedengan saq muntaber, muntah, ya, muntaber, ya, muntah. Terus muntah, ya. Nah, dengan maraq mangkin apa? Ya, dengan maag niki, ini penyakit maag. No penyakit maag nu amun memang ye bersabar, ya, redho menerima penyakit niki, terus ye gara-gara toqne tebit umurne, ya, maka dengan niki masuk kategori mati syahid. Laguq ye teparan kembali niki syahid akhirah. Tetep wajib tepandiq, tetep wajib ne tekapani, tesolatin, ya, dan dimakamkan, dikuburkan. Begitu juga wa kolenja, kolera, maraq basante, ya. Penyakit kolera, ya. Ni muntaber malik bawaq atas lekan niki. Ni ben muntah malik lekan bawaq merocot niki. Ni, ya. Itu orang penyakit kolera, ya. Ini adalah mabtun, ya. Nyangka bila tiang pelungguh sami, ya, niki diberikan suatu penyakit, ya, memang tersuruh itu untuk apa? Bersabar, ya. Nah, kenapa? Karena tiang pelungguh sami sebagai orang beriman, maraq niki di tegambaran di dalam sebuah hadis, ya. Nah, seseorang niki, ya, tiang pelungguh sami orang beriman niki jelas salah satu yang kita inginkan apa? Sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Nah, untuk mencapai sorga niki, maka tentu modal utamanya adalah, ya, amal soleh. Ya, amal soleh, ya. Bi amal soleh niki solat te, baca Al-Quran te, niki nggih, haji, ya, ngaji te maraq niki. Niki adalah termasuk bagian amal soleh. Nah, bila amal soleh niki, ya, ndeq ne bau mencapai target, ngono. Katakanlah, andai kata mun maraq misal ite leq sekolah rapot misal, ya. Mula harus temu 100, ngono, ya. Atau 10, atau 9, ya, mpuk teteklas. Ya, ite mula wah 100 persen wah amal soleh te ngono kebagusan te. Ya, wah solat wah jaga te 100 persen, puasan te 100 persen. Ya. Ha, terus malik apa malik, ya? Ya, tauhid te niki 100 persen. Pokoknya ya berkualitas doang mar baru. Lo mangkin ndeq ne bau mencapai niki. Ini solat yang diinginkan seharusnya ite mu dapatkan 100 persen laguq niki, ya. Araq 50, ngono mauq te, ngono niki. Ini. Araq jaq kadang solat sambil menghayal, ngono kan. Ndeq ne bau mencapai, ngono niki. Tegitaq lekan puase, puase ngono juaq. Mula tesuruh ite puase secara total, kan. Al-imsak, menahan diri, ya, baik niki lekan bentuk yang maksiat, lebih-lebih, ya. Ya. Atau yang membatalkan puasa niki. Ini yang membatalkan puasa atau yang membatalkan pahala puasa. Lu ngeno, ite pun masih ndeq neman mencapai nike, ya. Sibuk si tetahan makan minum. Laguq lisante masih doang ini berbohong, niki ndeq ne milu puase. Penenteng selapuq engatne, ngeno niki. Ndeqman milu puase. Telinge ndeqman tao berpuase. Oh, berarti niki belum mencapai 100 persen juga, ngeno niki. Ya, zikir, tahajud misal. Amun tegambaran malah leq Rasul sallam sampai bengkak kakine. Ya. Ite ndeq ne bengkak-bengkak niki. Amun bengkak mesti lelah telekak-lekak niki. Mun Rasul sallam mesti nami. Ndeqman bau mencapai masih niki. Istighfar, ngono misal, ya. Lekan ibadah istighfar te ngono, ya. Masih juga kurang. Lekan Rasul sallam sendiri paling kurang 100 ngono niki. Ini, ya, ite 15 wah paran telueq wah niki. Ya. Ya. Lima kali te baca doa istighfar, misal rajin istighfar, bilang waktu wah paran te ndeq tekuat niki. Nah, jadi lekan no belum mencapai. Nah, ni ya lah tono kedatangan musibah. Ya, jadi musibah niki berupa penyakit, kehilangan yang kita cintai, ngono. Ya, nah, tono bila kita bersabar, ye mencuat, ngono niki. Ya, si kurang-kurang niki, ngono niki. Ini. Ye lekan tetebeng, ngono niki. Ini. Ya. Jadi kekurangan. Lalu sebaliknya, andai kata orang niki wah sempurna-sempurna solat, ibadah, doan apa misal, laguq araq doang malik ujian, nah niki. Ini. Oh, berarti no dia diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk menjadi lebih malik muliane jemaq di akhirat. Ngono niki. Ada semakin lebih tinggi jemaq derajat surgane, ngono niki. Ya. Alhasil, leq tiang pelungguh sami sejadi orang beriman, musibah niki selapuqne niki akan mengandung kebaikan. Satu sisi maraq si beruq yening, ya, lekan te mengejer nilai kemuliaan ridho Allah Subhanahu wa Taala, leq satu sisi maraq si beruq itu akan menghapus dosa salah kita, ngono niki. Ya. Nah, yang kaq ndeq tekanggo mengeluh lah ngono niki. Ini, ya. Leq dalem te si menerima ujian apapun niki. Karena memang selapuq te niki, ya pun teparan niki siaran dunia niki teparan darul bala niki. Ya, bale ujian. Namun jemaq mun akhirat kubur ndeq naran darul bala, ya darul jaza niki. Ya tunu temu balesan. Ya, balesan lekan lelah te ibadah, lekan lelah te menahan rasa sakit, penyakit, penderitaan, dan lain sebagainya niki. Nah niki, jadi orang yang mabtun, maraq sabar niki, ya, amun memang bersabar lekan ujian penyakit sakit tian nike, ya, nah, Niki insyaallah andai kata tusiet leq karena tebait umurne, maka niki adalah maraq beruq dengan no masuk kategori syahid akhirah. Ha, kamu nuah memang ya solat ndeq jaq niki jaq sangat diragukan, ngono kan? Karena kan hanya dua yang tiang perlu sami selalu diingatkan kan, atau yang diminta, ngono kan? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya mulai si pertama. Adeq te jari dengan saq bertakwa, takwa si tulen. Si terus menerus, ya. Kebaikan te niki, pacun te ndeqne kendur-kendur, wah, ngono niki. Ini. Ya, taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ya, teparan haqqa tuqatih niki, ini. Nah, laguq amun ndeq te mampu no, ye turun taek niki pacun te niki. Ini. Ya. Saat ni mele te ibadah doang, baris ne datang males te, ya perlu tetuah ngono niki. Ke maka si kedue, si teringinkan. Apa leq tono? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati kecuali amun te mele mate, mate dalam keadaan Islam. Jadi amun te masih dalam keadaan Islam, ha, dakaq jaq naraq dosan te lah ngono niki. Ini masih ada harapan untuk bisa masuk surga ngono niki. Ini walaupun lah ndeq ngelos lah ngono niki. Ini laguq araq, araq lah ngono niki. Ini ya, walaupun ne transit laguq nyampe wah ngono niki. Ini yang penting nyampe walaupun transit ngono niki. Ini karena wah araq dokumen ngono niki. Namun si ndeq nulaq jaq ngelos ya maraq sebut ya luar biasa. Nah, itulah yang haqqa tuqatih ngono niki. Ya, nah si transit ya ini maraq si beruq. Nah, sementara salah sopoq hal si miaq dengan niki kesandek ndeq nemu berangkat secara total niki ini, ndeq nemu langsung tame sorga secara total selama-lamanya. Niki adalah jelas kalau dia mati dalam keadaan kafir, menengen niki ini. Mun mati dalam keadaan kafir. Nah, sementara salah satu pembeda antara orang kafir dengan muslim niki napi? Araq leq dalam masalah solat niki. Al-farqu ya bainana, perbedaan antara kami ya dengan yang lainnya apa di sana? Ini as-solah, tarkus solah, leq dalam meninggalkan solat. Ya tau bedane niki. Jadi mun te ibaratan antara muslim dengan kafir, maraq misal tiang pelungguh sami leq dalam sopoq bale, ya. Ya, niki bale, ya. Pasti maraq sebut araq ruangan kan? Araq kadang-kadang kamar mandi, araq kamar tidur. Sebagai pembeda napa leq tono kamar mandi kance kamar tidur? Tembok. Nah, kamu telang tembok no, ya patoh jadinya sekeq jarine niki. Nah, ngono gambaran antara orang muslim dengan orang kafir, pemisahne niki solat. Kamun solat ni telang, ya, solat nun ndeq naraq. Nah, maraq si beruq. Ya patoh jarine kance dengan kafir jadi niki. Nah, yang te tesuruq ya pelihara yang namanya solat. Ya. Sampai ukuran gambaran harus tepelihara, andai kata penenteng te ndeq tau bergerak, si wayan ya keras sakit te, ya laguq ate masih, maka masih tetap te berkewajiban untuk melaksanakan ibadah solat niki. Ya ni utamane ngono niki. Nah, lalu yang kedua, nah, ya, al-mabtun ngumbe ya, syahidun, itu masuk syahid, ya. Al-mabtun syahid, orang yang mabtun, ay yamutu, alladhi yamutu bida'il batni, itu orang yang mati dengan sebab sakit penyakit perut, ya, seperti muntah, ya, itu maraq bahasan temah niki, ya, atau si kolera, itu masuk kategori syahid niki. Itu masuk kategori orang mati syahid. Nah, ngumbe aran sabar ya. Sabar no ya te rela, te redho ngono niki ini. Tetep kanggo te berusaha ngono niki ini. Te berusaha ya untuk mencari obat niki maraq si beruq. Laguq walaupun te berusaha mencari obat, andai kata te sehat pun ya, tetap harus teyakini bahwa Allah yang akan menyembuhkan kita, bukan obat no ngono niki. Ya, itu kadang-kadang niki mohon maaf ya, ini memang amun te sakit ya, Allah no nomor sekian, inget te niki. Inget tiba Allah no nomor sekian. Ya, si paling julu tinget apa? Melangsung bodrek misalnya sakit otak ngono niki. Ya. Ya. Ya langsung uat nu si paling utamaang ti kadang-kadang. Kemun wah bueq ngeno ya, nuaning dokter, nuaning nu ndeq nebu bau. Nah, beru lalu tiba. Ya. Maraq si beru, ya, tiba Allah melalui maraq beru niki, ni. Beru tepete, kecebaq jampiang aku ni, doa aku. Doa nu terakhir niki. Amun tuah kepipeh niki. Iya, ampun tiba itu niki. Ya, memang kadang-kadang maraq niki. Onde, tetap niki yang penting redho, ya, redho, ya. Ya, ya. Ya, kan berobat niki macem maraq si beru niki, di. Araq maraq saya baru si kadu langsung, kadu anu niki, kadu pil niki kan, melalui perantara lah, wasilah lah aran ngono niki, di. Ada maraq si beru si melalui doa. Doa niki ni. Sa paling bagus ni doa judul niki. Terima ndeq sedekahne dengan kafir, teterima, ya. Ya. Sedekah orang kafir no. Laguq ie tuq ne terima langsung cash leq dunia. Ya. Ya tebeng ie dengan sebab ne besedekah, tebeng ie sehat. Dengan sebab sedekah akan terhindar lekan penyakit. Karena itu hadis kan, ya, as-sadaqah, ya, tadfa'ul bala. Yang namanya sedekah no, ie bau niki nolak bala niki. Ni, ya, jadi teterima, ya, dengan sebab ne besedekah dengan kafir no, ya, sekene sugih. Ya, ie langsung cash pol ne tebeng leq dunia. Namun ite dengan beriman, amun te melakukan amal soleh, ya, maraq sebut sedekah, ya, leq dunia tebeng ite persekop, nah, jemaq sekali-kaline leq akhirat. Ada di samping nu tesimpenan niki, niki. Ni, ya. Jadi selapuqne teterima niki. Ni. Ya. Niki nggih. Ya, cuman maraq baru amun ie leq dunia, ya. Karena ie tene tau surgene ngono niki. Ni. Ya, namun ite jemaq leq akhirat. Dan mangkin niki tebeng ite persekopne. Ni laguq persekopne doang, wah, luar biase ngono, nikmatne ngono niki. Karena ayat yang menyatakan, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Berlaku, ya. Noman no adalah umum. Apakah leq dengan si kufar atau dengan si muslim? Nah, cuman maraq sebaru amun leq dunia ngono niki, di, leq dunia maraq beru, ya, kebaikan-kebaikan orang kufar no, ya langsung balesan leq dunia niki. Ni. Mun ite jaq maraq sebut leq dunia tebales, jemaq leq akhirat lebih-lebih tono tekumpulan niki. Nah, lalu yang kedua, wal ghariq. Ghariq, apa itu ghariq? Wa huwa alladhi yamutu fil ma bisababihi. Itu orang yang mati di air dengan sebabnya. Artinya dengan mati tenggelam. Ghariq itu artinya tenggelam, dengan si mati keselem. Ya? Ya. Apakah maraq baru, ya, lalu musafir misal, ya, tau-tau karem kapalne leq laut niki. Ya? Nah, meninggal ya tono. Niki juga masuk kategori syahid. Ya, syahidne syahid akhirat niki. Laguq ingetan niat ngono niki ni. Niatne napi? Ya, misal andai kata ya musafir, musafirne paling ndak musafir mubah. Ya, apalagi musafir wajib. Laguq amun musafirne musafir maksiat, ya, naning benu, nah lalu aning Malaysia, nengumbe, ning lalu ngerampok niki. Ya, terus keselem niki ni. Ya, karem kapalne, mati leq tono, ni jaq. Dia mati syahid, mati kesayid. Ya, karena wah be maksiat niki, karena terhitung daripada niat niki. Nah, ini dengan si ghariq, ya. Maraq sebaru, ya. Pas misalnya lalu kok saya santai mandi niki tu apa datang belabur ngono niki tiba-tiba. Ngonong ndeqne tao niki meninggal, ya. Mati syahid arane niki. Ya, ndak ke laun datang belabur langsung ngonong, ya, taune diriqne ndeqne tao ngoncer niki, ya. Ya tao jurus apa? Jurus batu hitam itu. Ndeq beda trik langsung maraq si beru keselem langsung aro adeq mati syahid niki. Sengaja ni ndeq masih niki. Mati seneng manusia. Iya. Mati tebiang nikmat leq tu. Ibadah ini gini. Iya. Ketaget pajen ini. Itu adalah termasuk syahid niki. Nah, tu selanjutnya adalah wa sahibu zatil jambi. Orang yang punya sahib zatil jambi, penyakit samping pinggang. Ya, sakit apa arane? Lambung, ya, sakit keng, ya. Jambi, ya. Lambung, ya. Wa huwa warmu harin, yaitu warmu. Ya, bengkak, membengkak yang panas. Yu'radu fil gisya, yang terdapat dalam selaput atau kulit tipis, ya. Al mustabtin, di dalam perut, lil idla, karena rusuk, ya, tulang rusuk. Nah, ini penyakit pinggang lah, mar basante niki. Ini. Niki adalah zatul jambi niki. Sahibu zatul jambi, ya. Ya, sahibu zatil jambi. Dengan orang memiliki penyakit, ya, lambung, ya. Sakit keng niki. Ini. Oh, masih no anu niki ini, ya. Ya. Masuk amun-amun ye sebabne tebait umurne maraq sibuk niki ini, ya. Itu adalah masuk syahid niki. Nah, iya wah, memang di idla' no artinya agak membungkuk niki ini. Sampai jengker maraq burung niki ini, ya. Nah, karena si sakit nih anu niki ini. Tapi kembali niki ya, bila dia bersabar, redho niki ini. Ya. Apalagi nebu bersyukur. Menebu bersyukur jaq ya. Wah, tingkatan lebih tinggi leq tulu niki. Tingkat keimanan niki. Nah, itu selanjutnya adalah wal mat'un. Orang yang mat'un. Apa itu mat'un? Ay allazi yamutu fi ta'un, yang mati karena penyakit ta'un, penyakit menular niki ini. Nah, maraq mangkin niki corona niki ini. Orang corona niki mangkin ya. Mun si memang corona saq menular ya, leq maraq cacar niki ini. Ya, ye sebabne bilinan itu masuk juga kategori ya matine mati syahid niki. Ada dalam hadis riwayat Imam Bukhari, ya, dari Rasulullah, apa, Siti Aisyah bertanya, ya. Ya. An Aisyah radhiyallahu anha sa'alat Rasul sallam anit ta'un. Ya. Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah sallam tentang ta'un. Ya Rasulullah, ngumbe ke ta'un no, ya. Fa akhbaraha, lalu Rasulullah sallam menceritakan Siti Aisyah, annahu kana azaban yab'asuhullahu ta'ala ala man yasha. Oh, penyakit ta'un no, penyakit menular no, adalah termasuk siksaan, azab yang dikirim oleh Allah Ta'ala, ya, kepada orang yang Ia kehendaki niki ning. Ya. Fayaj'aluhullahu ta'ala rahmatan lil mu'minin. Ya, lalu Allah menjadikan, ya, penyakit ta'un, penyakit menular niki termasuk corona itu, itu menjadi rahmat bagi orang beriman niki. Leq ite leq dengan beriman menjadi rahmat. Laguq amun leq dengan kufar yang tidak beriman itu sebagai azab niki ning. Maka bagaimana? Falaisa min abdin yaqa'u fit ta'un fayamkusu fi baladihi sabiran muhtasiban. Ya, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu illa kana, ya, illa kana lahu, ya, ajru syahid niki. Ini. Tidak ada dari seorang hamba, ya, yang tertimpa dalam ta'un, ya. Lalu dia diem di negerinya, ndeqne sugul, ya, memaraq bangkin ite lockdown, ngono niki, ini, ya. Dia tersugul dalam keadaan sabar, lalu berharap akan, ya, redho Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta ya'lamu annahu la yusibu illa, ya, dan dia mengetahui, yakin bahwasanya dia tidak akan tertimpa, ndeqne kena musibah ta'un niki, illa ma kataballah, kecuali apa yang telah, ya, dituliskan, yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya yakin bahwa, ya, corona no maraq sibuk ndeqne bau ning mateqne ngono niki. Ini, ya, kecuali kalau memang ada kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Ke andai kata dia meninggal, maka bagaimana? Illa kana, ya, mislu ajri syahid. Kecuali pasti dengan nu ninge tebeng upah pahala maraq pahala dengan mati syahid, ya niki. Nah, jadi keberuntungan ngono niki, ini, ya. Ya. Itu taun termasuk, ya, penyakit cacar saq menular atau mangkin corona niki, ini, ya. Nah, itu maraq baruq niki, ya. Pada dasarnya itu adalah merupakan azab, siksaan yang Allah Subhanahu wa taala kirim kepada siapa yang Ia kehendaki dari, ya, orang yang musyrik ngono niki. Dan Allah jadikan taun corona niki mangkin niki adalah niki sebagai rahmat bagi kita sebagai orang beriman. Nah, justru no ya, ndeq tekanggo takut ngono niki. Ni, to tetakut adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tetap kita namanya menjaga diri, ya. Ya, jaga diri niki. Ni. Mbe ruan jaga diri maraq baruq. Andai kata tetaoq misal leq tono, ya, sudah menular, menebar maraq baruq niki. Andai kata tekene, amun teketuq pasti kene ite. Nah, ndeq tekanggo menyatakan aromah, ya. Ya, ku ketuq, toh juga mun ku mati kan mati syahid, ndeq bau ngono niki. Ini. Ya. Nah, ini ndak termasuk ini niki. Ini. Jadi harus tetap ngono niki. Kamu tuah tetap maraq siq beruq kah, ya, dengan terpelihara diri dan maraq siq beruq ite yakin malik niki, ya, dalam keadaan yakin, ya, bahwa hal nu ndeq bau ninge mati ite, tapi ternyata meninggal ite maraq beruq niki, ini, ya, atas kehendak Allah Subhanahu wa taala, maka nu tebeng ite kemuliaan seperti orang yang mati syahid. Pahalene mati syahid niki, wah, luar biasa, ya. Dengan si mati syahid atau dengan si syahid. Ndeq naraq kance bandinganne, ya. Sampai tegambaran, ya. Ya, ada sahabat yang bertanya, "Ya Rasulullah, araq ndeq sibu menandingi pahala orang pergi syahid niki, orang yang pergi perang nu niki?" Nah, maka leq tono araq ndeq naraq kecuali niki. Amun andai kata araq dengan mampu melakukan ibadah niki. Ya, ngumbe ruan ibadah misal mangkin, ya, araq perang. Ya, terus selalu berangkat malam ni, malam apa mangkin? Malam Kamis. Ya, terus jemaq nuleq kadang 2 minggu atau 1 bulan, ampun tulak ning balen. Nah, neke leq kan malam ni sampai 1 bulan nuleq dengan perang no, tesolat, solat terus ngono niki. Dendeqman telah ngono niki. Piran jaqne jeraq perang atau dateng bale, beruq selesai solat. Nah, beruq naraq bandinganne niki. Ya, pahalene niki. Ini kemuliaan. Nah, kaya niki sebenarnya yang sangat ditakutkan oleh orang-orang kufar niki. Kenapa? Karena ite nu, ya, amun wah araq dengan mele perang maraq beruq ite, maraq siq beruq dengan muslim sangat berani ngono, ya. Karena maraq siq beruq tejanji, ya, kemuliaan yang sangat luar biasa. Nah, ini adalah syahid. Itu termasuk kata syahid. Orang mat'un itu mati, yamutu fit ta'un. Orang yang mati dalam penyakit ta'un niki masuk juga kategori syahid. Wal hariq. Ya, wal hariqu. Ya, selanjutnya adalah al hariq. Ya, dengan saq terbakar. Apa itu hariq? Wa huwa alladhi yahtariqu finnar, yaitu yang terbakar di api, dalam api. Julat balene leq tono niki, ini, ya. Tu tau maraq saq baruq, ya, dalam keadaan pidem, ya. Ya, ndeq nase, akhirne wah beq terpanggang isiq api leq tono, ya. Nah, nanu adalah juga masuk syahidun. Ya, fayamutu, lalu dia syahid, mati di sana, ya. Ya, syahidun, maka itu juga masuk kategori syahid niki. Ya, ada orang pakai mobil ngono niki, tu tau apa terjadi, ya? Korsleting leq mobilne niki, koslet leq tono, ya. Ndeqne bau sugul, terbakar mobilne, mati leq tono niki. Jadi ikut terbakar maraq beruq, itu juga mati syahid. Lalu kembali, nu adalah dilihat juga niat, ya. Mbe ning naning, ya, kumbeqne, ya. Nah, yang kaq ampuq te tesuruq setiap kali tesugul bale niki, ni, ya. Ya, atau saat tetindoq niki adeq te selalu berniat, ya, bahwa ite sebelum tetidur no, ite dalam keadaan beribadah, ya. Sebelum tetidur, kayak paling ndak dengan apa, membaca Bismikallahumma ahya wa amut, ya. Membaca tasbih, membaca tahmid, takbir, tahlil, niki, ngono niki. Istighfar. Ya. Sehingga mun andai kata maraq baruq, tu tau terus teberniat malik, ya. Jemaq ninte lun tesolat tahajud, ya, teberniat lun ite ninte solat subuh berjamaah. Ternyata apa? Meninggal dunia. Wah, nu ite meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Andai kata terbakar maraq beruq niki, ya, ya, balik terus ikut ite terbakar. Wah, maraq si beruq masuk kategori syahid akhirat. Lalu tesugul, ninte lalu begawean, niat bagus, maraq baruq. Niki, ni, ya, untuk mencari nafkah, ya, buat diri te, buat senina anak te, ya. Ya. Maraq bu karena Allah. Ngeno, tu tau apa, ya? Ya, ternyata terbakar mobilne, ya, ikut terbakar maraq beruq niki. Ini, ya, itu masuk kategori syahid. Nah, selanjutnya adalah, ya, wal mayyitu. Orang yang mati tahtal hadmi, di bawah runtuhan. Ya. Hadmi, ya. Dia barang si roboh, ya. Tendet nih, ya. Ha, bi fathil ha, dibaca baris atas ha, ha, ya. Wa sukunid dal, baris mati dal, hadmi. Ya, tahtal hadmi. Yaitu hadam, ya, roboh, ya, runtuh, ya. Ya, noh, maraq mun ite apa niki? Ya, si mate kena si lindur pirah niki, ini. Itu karena lindur teh tendet isi bale ni, tendet di masjid, maraq beruq niki, ini, ya. Ha, ni masuk kategori syahid ya niki, ini. Syahid akhirah niki. Syahidun, itu adalah mati syahid. Tapi haza ini, ya, orang yang hariq, ya. Ya, orang yang terbakar atau orang yang runtuh roboh nih, si ngumbe nih. Wal ghorik, dan termasuk orang yang tenggelam, idza lam yafirra bi anfusihima. Apabila dia tidak bisa terhindar dengan dirinya sendiri. Walam yumhila at-tahazur, dan dia tidak lalai dalam memelihara niki. Ya. Artinya, ya betul-betul terjadi musibah niki. Ini ndeq nape atas unsur kesengajaan, ngeno niki. Ini, ya, ndeq karena unsur kesengajaan. Itu namanya lam yafirra bi anfusihima walam yumhila at-tahazur. Ya. Dia tidak bisa terhindar, tidak bisa lari, ya. Dia nebau menyelamatkan diri, ya. Walam yumhila at-tahazur, dan dia tidak mengosongkan atau tidak melalaikan akan memelihara diri. Nah, ye ni si masuk kategori yang terbakar atau orang yang tenggelam atau orang yang kena reruntuhan maraq si beruq dalam keadaan syahid. Nah, fa in farata, maka jika keduanya itu lale, nah, ini mun lale nih, ya, fit tahazur, dalam, ya, dalam menjaga diri, hatta asabahuma, sehingga menimpa akan keduanya niki, ini. Fahuma asiyan, maka orang yang tersebut keduanya itu masuk kategori mate maksiat. Taoqne leq tono lindur, leq tono aro legeang, ya. Baris menerokan mate syahid aku ning. Ndeq ne berari leq tono. Payu tendet leq niki, ini. Ni asian aran ite mate maksiat aran niki. Ya. Taoqne maraq beruq, ai belabur ngono niki. Ndeq ne mele nyelametan diriq ne niki. Ni. Malah tono taoqne nimproh, ya. Aro mah niki ning ne. Ni. Ya, toh juga mate syahid ning ne. Ni. Ni sengaja. Oh, no jaq malah fahuma asiyan. Masuk kategori orang yang mate maksiat niki. Nah, ya, dengan si kedok sumur masuk kategori al-hadmi ni tono niki ni. Laguq tergantung malik leq niat. Apalagi maraq beruq niatne bagus ngono niki, di, mai, adeq naraq toq dengan wudu, adeq naraq toq dengan bait aiq niki, ya. Ya, syahid akhirah niki. Tutu maraq si beruq demenne dateng bawaq, ternyata apa? Rok ngono niki. Ini, ya, langsung ketumputan ndeq ne bau teangkat, ya. Wah, syahid niki. Ini. Araq piran niki leq lauq, ya. Ya, wah pire kedaleman, ya, 30 meter, si, ape, 20 meter niki. Ya, wah dateng bawaq, wah anu niki di, wah buis dateng atas, ya, ruk langsung niki. Iye to ne, tegiang lekan no, ne engkah ngedok sumur niki. Tegiang andai kata ku masih leq bawaq, mbe bae niki, niki. Wah dateng atas dikit nerok niki. Ini karena sumur no juga termasuk ladang ibadah niki. Ya. Karena ia termasuk niki si masuk kategori amal jariah ya niki. Ini ya, man hafara bi'ron itu no ya. Siapa yang menggali sumur, orang menggali sumur, si biaq sumur no, ya termasuk niki adalah ya amal jariah. Si pahala terus menerus mengalir sampai piran ne, ya selesai atau ne ndeq temanfaatan ngono niki. Sekumbe dengan wudu, sekumbe dengan minum, lekan selapuq nemu ya kebaikan. Nah, lalu yang selanjutnya, yang ketujuh, ya, wal mar'atu allati matat anil wiladah. Seorang perempuan yang mati anil wiladah karena melahirkan. Ya, dengan nine saq mati nganak, maraq bahasan te niki, ini, ya. Ya. Itu seorang perempuan yang mati melahirkan, itu adalah juga masuk kategori syahidun syahid. Sawaun alqat waladaha am la. Sama ada niki wah be sugul ya, anakne atau tidak niki, atau belum niki. Ini pas kenyeken, alqat ya. Alqat. Gimana? Nah, mun hasil zina niki ya ditimbang ngono niki ini. Misal, ya niki adalah ya hamil di luar nikah, nauzubillahi min zalik, ya. Tahu-tahu pas waktu nganak, mati nganak, ya niki ini, ya. Nah, ini apakah ia masuk kata syahid? Nah, ini ada di sana terjadi perbedaan pendapat. Apakah saat nu dia bertobat atau ndak juluq niki ini? Ya. Amun bertobat niki di, ya, terus menerus, terus, ya, terus mati karena melahirkan niki. Redho, ikhlas, maraq si beruq karena memang mengharapkan lahir, nah, ngono niki, ya, dia ndak malik melakukan kesalahan berulang. Ya, itu bisa ya niki akan sebagai pelebur salah. Nah, ya. Ada dulu kan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, ya, datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya, sila, ya, aqimil hududa alayya," niki ni. Ya, buatkan, dirikan had hukuman tipaq kaji. Ya, rejam kaji ya Rasul. Karena niki adalah, anak niki adalah anak zina niki. Aku aji wah berzina niki. Maka di saat nu coba pikir, uleq juluq tono. Barangkali itu bekas anu semamaq bilai niki. Uleq ngono niki, ni. Datang bale gelisah. Ya, ndeqne tenang. Nengke ku menyatakan ndeq dunia memang buko lolos. Lu jemaah akhirat niki ngumbe belian siksaanku niki ni. Jadi siksaan terus sisine terbayang-bayang leq dalam dirine sehingga ndeqne miq tindoq, ndeqne miq sine bekelor niki malik tulak, "Ya Rasulullah, wah kaji pikir niki adalah memang hasil zina niki ni. Kaji berzina niki ni." Ya. Nah, malik tesuruq tulak. Coba indeng pikir, ya. Ya, karena nulah memang berat ngono niki. Niki, ya. Nah, sampai tiga kali barulah. Ya, wah menu-menu tunggu wah juluq anak bi lahir niki. Akhirnya setelah dia lahir, maraq saq baruq, baruq datang, "Ya Rasulullah, kaji dengan nine saq lain datang minta untuk dihukum. Mangkin niki, ya, bayi yang kaji kandung niki hasil zina wah kaji, ya, lahirkan niki. Dirikan had buat kaji." Kenapa? Tesuruq sahabat gali lubang. Ya. Ya, leq perempatan langan, ampoq maraq si beruq, talet setengah badan ampoq tepelewas niki ni, sampai meninggal. Nah, ini pas begitu meninggal dunia, ya, Rasulullah sallam memerintahkan, pandi ya, ya, terus, ya, bokos solatin ya. Nah, sahabat ada yang bertanya, "Ya Rasulullah, ya, apakah kami solatkan dia padahal dia adalah mati dalam keadaan dihukum?" Maraq ni. Ya. Maka di sana dijawab, ya, andai kata ne tebagi iman seorang perempuan niki kepada seluruh penduduk Madinah, maka selapuqne ning nyacap ning ngono niki. Siwayan kuat imanne ngono niki. Nah, jadi lekan nu menunjukkan apa? Bahwasanya dia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena taubat ngono niki. Jadi ada satu sisi memang dia melakukan kesalahan, tapi leq tini laguq ia satu sisi melakukan kebaikan. Apa kebaikan? Taubat no, karena taubat no adalah perintah ngeno niki. Ya, nah, patuh maraq niki lah ngeno niki. Amun memang bertaubat dengan taubat nasuha ngeno niki. Ya, penyesalan terus maraq baruq ngeno niki. Ya, maka itu, ya, kita berhusnuzon lah jadi ngeno niki. Ini kepada Allah Subhanahu wa Taala akan diampuni ngeno niki. Oh, mun ndeqne memang, ya, araq taubat nasuha aja. Mati maraq baruq kembali niki. Apalagi dengan niat baris mun lahir pokokne, ku langsung pecet ndeqne mate niki ning. Ya. Oh, nu kan habe berwah niatne malik mau melakukan dosa, dosa membunuh man hal itu. Nah, ini adalah syahid niki. Ini. Wa baqiya minasy syuhada, dan ada yang lain, ya, yang tinggal minasy syuhada, masuk juga termasuk daripada orang-orang syahid niki. Ya, pertama itu ya siapa? Sahibul lisalli. Ini orang yang punya penyakit paru. Ya, penyakit paru ya. Batuk terus niki, ini. TBC, ya, TBC. Ya, niki adalah juga andai kata mati karena niki, niki juga ya, syahid niki. Mohon maaf, ndak salah malik pengertian. Ngono ya, tenggorokok kuat-kuat adeq tempat TBC ni. Cuma kan mati. Tapi kena salah niat niki. Ndak salah pengertian niki. Ya. Nah, ini kan mati syahid ini nih. Karena kembali yang itu kan sifatnya hal yang disengaja niki. Ini malah mohon maaf niki, ya bisa jadi kalau sebab itu kita ya anu ya dapat dosa itu ngono niki. Karena kembali makruh no ya besar kemungkinan ning naik kepada tingkat keharam. Ya, sulit makruh no ning taek tiba ya tiba sunnah niki. Dia bau niki. Ini apalagi ning sampai wajib. Ya mun aku jaq wajib ngerokok. Le iya dia napa agama niki. Ini. Ya, mun iya memang wajib di diri tapi agama ndak mungkin mewajibkan niki. Ya, itu paling maraq si bro, amun andai kata dengan sebab nu mudorot, itu adalah dosa ngono niki. Ya, itu sebab dosa, apalagi malik nemudorotkan orang lain ngono niki. Nah, terus wal gharib. No juga orang yang gharib. Mati gharib, gharib nu asing memang artinya ya. Ya, dengan si ya dengan apa istilahnya niki di? Dengan kepusaq wah ngono niki di. Ya kesasar ya. Ya, si ndeq nan dit ning nulik terus tes si lelah lampaq meninggal dunia ya ngono niki. Ini ya, itu juga adalah syahid. Itu gharib niki juga araq dengan saq lalo bertualang lalo nuntut ilmu nuku di ya, negeri orang ngono niki. Ini terus leto nah napa ndeq naraq ngerunguqne meninggal dunia ngono niki. Ini, ya. Itu adalah masuk juga kategori orang syahid. Nah, lalu ini tambahan dekan hadis niki dekan tafsir para ulama. Wa sahibul huma, dan juga termasuk nih, ya. Ya, adalah sahibul huma dengan si penyakit apa? Panas, apa bahasa anu nah, ya? Ya, si demam, ya. Ya, demam, ya. Huma itu demam, ya. Ya, dengan si demam, penyakit demam, ya. Karena setiap waktu si panasan, sugul keringat, kebila dia redo, niki adalah pada dasarnya ya kesugulan dosa salahnya juga niki. Ini, ya, itu huma, ya. Wal ladig. Ya, begitu juga al-ladig, orang yang mati tersengat, si berbisa. Ya, berbisa, si berbisa, ya. Tekekeq si ulah, ya. Ya, terus saya napa maraq sebut dengan sebab nu, ia meninggal dunia, ya. Kalau memang itu adalah saat dia melakukan ibadah, maraq sebut sebab nu meninggal, ya, sebab nu tersengat si barang berbisa, itu juga masuk syahid niki. Begitu juga wasyariq, syariq dengan asma niki, ini asma, ya. Ngangkot niki, ini. Itu juga ya bagian daripada syariq. Walladzi yaftarisuhu sab'u, dan orang yang diterkam oleh as-sab'u, binatang buas niki. Ya. Dengan saq teterkam, yaftaris, yang diserang, yang diterkam, as-sab'u, oleh binatang buas niki. Ni si macan, si ape ngono niki ni. Ha, sebab nu ye pun meninggal, ya, maka juga masuk kategori syahid. Begitu juga adalah wal mutaraddi, orang mutaraddi, orang yang terjatuh, apa no, ya, dengan ketinggian di tebing, ya. Ya. Dengan si terlempar niki, ini. Ya, terlempar atau orang yang jatuh di tebing niki, ini. Ya. Wal mayyitu ala firasyihi fi sabilillah. Begitu juga orang yang mati di atas ranjangnya, tapi setelah dia membela agama Allah Subhanahu wa Taala. Misal mangkin araq dengan perang, maraq baruq niki, di, ya, membela agama. Bueq ilu bakat. Ya, akhirnya jeraq dengan perang tejuq yuliq. Tu apa? Di atas petindoqanne tu ne mate niki. Ini. Nah, ini termasuk ye syahidne syahid akhirat niki. Ye teparan, ya, yang mayit ala firasyi fi sabilillah. Nah, tu selanjutnya adalah wal maqtul, orang yang terbunuh. Duna malihi, karena membela hartanya. Au dinihi, atau agamanya. Kehormatannya, ya. Au damihi, atau darahnya. Au ahlihi, atau keluarganya. Araq dengan mangkin, ya. Ite lampaq misal mabru terampok ite. Ya. Akhirne maraq sebut ning teberari, ndeq tebau, ngono niki. Ini, ya. Akhirne yang ngelawan ite ngono, ya, untuk sekedar membela diri ngono. Mati ite karena membela hartante maraq bu niki. Ni, ya. Maka maraq sebut niki masuk kategori syahid. Ya, atau maraq sebut kehormatan, maraq dengan nine misal, ya, neke ya, nine teperkosa ngono niki, ni, ya. Akhirne maraq sebut isine pertahanan, nine berari ndeqne bau, nine anu ngendeng tulung wah ndeqne mampu, ngono niki jauq. Ni. Akhirne terpaksa melawan, meninggal dia niki. Itu juga maraq sebut karena membela kehormatannya, niki adalah mati syahid. Ya, begitu juga darahnya atau membela keluarga niki. Ndeq ite ning tebit hartante, laguq niki keluargante maraq beruq niki, ni, ya. Ya, ning ne mate ngono niki. Ani ite si tampil maju ngono niki, ni. Ya, mati ite membela keluarga maraq baruq niki. Itu juga mati syahid. Nah, dan selanjutnya adalah wal maitu fi sijni. Orang yang mati di dalam penjara. Wa qad hubisa zulman, sedangkan sungguh dia itu ditahan zulman, karena zolim, karena raja zolim ngono niki. Ini kan lueq niki para-para orang si masuk penjara nun ndeqne selapuqne karena orang jahat ngono niki. Ini ndeqne selapuqne, ya. Ya, kadang-kadang maraq sebut tezolimin, ya. Ya, tefitnah ngono niki, ni, ya. Nah, terus saya napa? Nah, masuk leq penjara, meninggal itu nu, niki adalah mati syahid, ya, masih niki. Kan ndeq tekanggo ning langsung ponis seseorang, misal berunu sugul ikan penjara, terus langsung teparan orang jahat, belum tentu ngono niki. Ini karena banyak hal orang-orang yang baik juga leq kantun. Kan para ulama-ulama masih lueq. Leq Nabi Yusuf kan, ya, juga apa salah ngono niki. Ini dah kena penjara masih ngono niki. Ini, ya. Nah, yang kalau ndeq tekanggo langsung ponis orang niki melakukan kejahatan ngono niki. Malah kadang-kadang ini ya lebih bagus ya. Mun teperhatiang ya, si leq penjara niki mun te araq kajian ngono ya, ya. Allahu Akbar ya. Si rajin-rajin membaca Al-Quran ngono niki, ya. Kalah dengan si leq luar ngono niki. Ya, bilang waktu terus, kadang-kadang araq yang khotam dalam sekian bulan harus ne tamat ngono niki. Araq niki. Ya. Nah, selanjutnya adalah wal maitu ya asyiqan, orang yang mati dalam keadaan asyik, asyik nu rindu, rindu, ya, rindu surga atau rindu apa niki? Ya, asyik ya. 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 Dengan si tetu kangen ya, kangen mele bedait kance apa aranne? ya, sahabat dengan niki ini, ya. Nah, siq lelah nebrangen maraq sebut niki ini, ya, karena ini lalu kembali yang memang cinta karena Allah, yang berpisah karena Allah. Nah, andai kata waktu ne rindu sangat kangen ndeq ne bau maraq sebut niki siq ne tahan, ia menyebabkan ia meninggal, nu juga masuk kategori syahid niki ini. Karena ada hadis yang menyatakan bahwa salah satu orang yang mendapatkan naungan kelak di saat tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa Taala, siapa? Dua orang yang bersahabat, lalu dia saling mencintai karena Allah Subhanahu wa Taala. Nah, selanjutnya adalah wal mayyitu, dan orang yang mati, wa huwa talibun lil ilmi, sedangkan dia dalam keadaan menuntut ilmu. No, dengan si mati kena belajar, ya. Ya, dalam tolabul ilmi itu adalah juga masuk kategori mati syahid, syahid akhirah niki. Nah, nikilah hal-hal, ya, yang tujuh perkara, ya, yang ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, dan tadi ada tambahan dengan, ya, para ulama niki, ya, tentang macam-macam orang yang mati syahid. Laguq mati syahid di sini adalah yang dimaksud adalah mati syahid akhirah, selain daripada mati syahid fisabilillah. Wal maqalatul asyirah an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, haqqun 'alal aqil ay yakhtara sab'an sifat 'ala sab'in. Ya. Ha, si mbe si ndeq kanggo tepandiq, nah, si ndeq tekanggo tepandiq niki adalah hanya dengan si mate membela agama Allah Subhanahu wa Taala, si mate perang, terus leq medan perang. Nah, ye sino si ndeqne, anu niki ya, si mate leq medan perang karena berperang membela agama Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ni jaq ndeq nulak tepandiq niki. Ni, ya. Langsung wah niki, ya, dendeq ulaq bokos wah, anu doang, wah niki kaduang anu niki. Pekakasne anu niki. Ya. Kumbeqne karena jemaq begitu ne, ya, ures niki di tebangkitan leq jelo kiamat, demen tetiup sangkakala isiq malaikat Israfil, langsung niki, mbe musuh, mbe niki ni. Parahne beruq ye tindoq niki. Parahne ye istirahat, ya. Ternyata maraq si beruq, ternyata kiamat ngono niki. Karena maraq si beruq, engatne daraq masih maraq beruq niki. Ni, ya. Parahne dine sekedar paleng leq tono niki. Nah, ya niki si ndeq tulak pandiq, ya. Malah ndeq tulak solatin, wah niki langsung wah talet, wah ngono niki. Ya. Karena wah be ompol-ompolan, wah tame surge niki. Nah, kecuali laguq araq dalam hadis maraq yang ditanyakan oleh sahabat, "Ya Rasulullah, ngumbe pendapat de? Andai kata nengke ku perang, terus ku mate leq medan perang niki ning." Oh, bau ndeq ku tame surge niki ning. Oh, maka ante tetep tame surge. Kecuali laguq amun meq ninggalan otang niki. Terus balik beketuan, "Ngumbe ya Rasulullah pendapat de? Andai kata nengke ku perang, milu perang, terus mate aku leq medan perang." Ke, amun memang ante no, ya. Ya, muqbilun, muhtasibun niki terus maju, ndeq meq mundur, terus malik berharap akan ridho Allah, maka juga surge niki. Tame surge, laguq kecuali meq ninggalan otang niki. Sampai telu kali nano artine ape? Andai kata naraq dengan mate syahid, telu kali ne mate syahid, lalu araq masih otangne, ndeqneman bau niki ning tame surge niki. Masih kesandek niki. Nano isi ukuran malik beratne yang namanya masalah utang. Dah, kak jarak 1.000 rupiah niki. Kemana? Ah, masih kesandek ya niki. Ya. Masih mahbus niki. Masih terhalang ya niki. Karena sebab dosa utang niki. Ya. Nah, araq seorang ulama bernama, ya, Hasan bin Abi Sinan, ya. Lembe selama dalam berarti ke 40 tahun, ya, ne jaga ibadahne. Si wayan ne jaga ibadahne ngumbe, la yanamu mudtaji'an wa la ya'kulu lazizan. Niki. Selama 40 tahun no ndeqne bani tindoq ngerebaqang awak. Ya. Ndeqne bani tindoq sambil nyelinting, ndeqne bani tindoq sambil langkep, ndeqne bani tindoq sambil ngalaq. Mungkin tande tindoq, ya ibadah ngono ni ya. Tindoq ibadah niki. Tokol bae ngauq sek niki nah, malik lekaq wudu, malik ibadah ngono terus niki. Ya, karena mun tindoq bare sambil ngelepakang awak, ndaq-ndaq si khawatiran apa? Maiq laloq sine pedem. Ya. Amun 2 menit atau 10 menit bas ne pedem lah, 10 menit tunaq, ndeq ku ganu gunang untuk ibadah niki. No coba no ya. Sine perhitungan ngono niki. Ngono juaq ndeqne bani ngeloran si maiq-maiq malik. Kembene karena takut, khawatir bares maiq laloq sine bekelor, besoh. Amun ne besoh, maraq si beruq ngantok. Amun ngantok, lueq waktu ndeqne gunang untuk ibadah. Coba ni, si wayan, sine jaga. Akhirnya Nabi meninggal dunia ini. Ya, anu wah tetauq kan ya orang masyhur, maraq si beruq ngono laloq kuat ibadah bene jadi dengan alim ngono niki. Ya, wah kelas wali laguq niki ngono niki. Terus akhirnya diimpikan oleh orang ahlul kasyafah. Teketuan, "Ya Syekh, ma fa'alallahu bika?" niki. Apa kiaq mauq de lekan Allah Taala neke? Ya, waktu nde mate ni sing ngeno laloq taat de ibadah, pacun de ibadah lain niki. Sampai ndeq de bani tindoq, siq de takut, ya. Ning ketinggalan ibadah de, ya, tindoq apa? Tindoq ngelepakang awak niki. Maka jawab napa? "Alhamdulillah, akramani bil jannah." Segala puji bagi Allah, ya. Temulia aku isiq surga niki. "Walakin hattal an ana mahbusun." Laguq sampai nengke ni, aku masih kesandek ni. Ndeq keman bau tame, aku masih terhalang. Kumbeqne? "Bi ibratin ista'artuha walam arudduha." Gara-gara wah ku nyinggaq jarum, ndeq keman uliang niki ni. Sebiji jarum no, iye nyuruh kesandek niki. Karena otang niki. Pire kajian jarum niki. Iya. Itu tambah nyinggaq sekali doang kan. Singgaq sekali tambah deh niki ni. Sekali-kali ni nuliang tu. Allah. Memang lah itu kelas wali. Makanya artinya ndeq tekanggo remehang. Ini soalnya dosa kodeq no si ringan no menjadi beleq karena kita menganggap enteng, menganggap remeh niki. Ya. Karena dosa no yang ni ndeq tetauq ya antara mbe jage dosa salah te yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kita ndak tahu. Ya. Lamun araq dosa si paling si tebenci, ye gawe te, leq diriq te, maraq si beruq karena waktu, karena tempat, karena nike, ni. Nah, ini maraq si beruq amun karena dibenci, ye menyebabkan niki orang itu masuk neraka. Kan ya, "Innallaha katama ya sittan fi sittah." Allah menyembunyikan, merahasiakan enam perkara leq dalam diri tiang pelungguh sami leq terhadap enam hal. Mbe ye si enem niki? Yang pertama, wa katamar ridho fit ta'ah. Allah merahasiakan, ya, ketaatan si gawe te si paling teredo isiq Allah Taala. Mbe kebagusan si paling teredo ndeq teman tau niki. Itu maknane napi? Hikmahne adeq te selapuq, adeq tegawe selapuq macam kebagusan. Kan Imam Ghazali niki, ya, di saat ditanya apa sebab ia masuk surga niki, nah, no coba gara-gara menyelamatkan seekor kelikit niki, ni lekan tintan, lekan mansin niki, ni, ya, waktu si ngarang leq tunu terus terik kelikit leq mansinne si nambuq persi rasa periak neno. Nah, ni karena ya rasa rohamane ne, ye niki miaq ye tetamang surga niki ni. Ya, no, karena sepele orang, ya, mucikari niki, ini, ngono kan? Gara-gara napi niki? Gara-gara ngebeng nginem seekor anjing niki. Coba kan araq dalam hadis sahih juga niki. Riyadhus Shalihin. Namun meni Imam Ghazali araq niki leq awal-awal leq kitab Nashul Ibad niki, ya. Kisah ngono niki, ini, ya. Nu, ye pun ndeq tekanggo remehang barang bagus. Karena jangan-jangan amun ite gaweqne leq saat no, leq waktu no, ya Allah sangat redo. Berarti amun sangat redo, oh itu akan mengalahkan kebaikan-kebaikan yang lain. Ya si paling nampak, si paling menonjol untuk kita bisa selamet. Begitu juga yang kedua, wa katamal ya ghadab fil maksiyah. Allah merahasiakan ghadab murkanya leq dalem maksiat siq gaweqte. Ya, ada dengan gara-gara menyiksa seekor kucing ngono niki. Sine tamaq leq dalem kerangkeng terus ndeqne biang mangan ngono niki. Mate ya. Iya sebab ya disiksa ngono niki. Kenapa? Karena itulah mungkin ya amalan yang paling tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala pada dirina. Lalu termasuk hal yang rase makna napi adeqte betul-betul hindarkan diri atau tinggalan selapuq macam kelengean. Karena jangan-jangan di sana tempatnya kumpul murkanya Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Wal maqalatul asyirah. Barangkali niki julu nggih. Ya, insyaallah kita lanjutkan. Wallahu subhanahu wa ta'ala bisawab. Fatahallahu alaina wa alaikum futuhatal arifin wa babal ilmi wal ma'rifah wal barakah wal istiqamah wa ja'alana wa iyyakum min husnil khatimah bi asraril Fatihah.